Pierwszomajowe święto Praty to dla wielu okazja na prawdziwy relaks. Jeleniogórzanie wybrali aktywną formę wypoczynku i już po raz czwarty wzięli udział w Runners World Superbieg. Zarówno start, jak i meta zawodów znajdowały się na Placu Piastowskim w Cieplicach. Dla uczestników przygotowano dwie trasy na dystansie 10 i 21 km. Trasa Jeleniej Góry tutaj i w okolicach jest mieszana, to znaczy 10 km to taki raczej uliczny maraton, natomiast 21 to już było pod górę i z góry. Duża grupa uczestników przyjechała spoza Jeleniej Góry, skuszona malowniczym położeniem trasy. Nie zabrakło jednak zakochanych w swoich okolicach rdzennych mieszkańców tego miasta, którzy polecają świętowanie na sportowo. Ja się tu urodziłem, kocham to miasto. Jelenia Góra jest według mnie najpiękniejszym miastem i ludzie, którzy tu przyjeżdżają, po krótkim pobycie mówią, to prawda, to jest piękne, fantastyczne miasto, pięknie położone, fantastyczne góry, kobiety są piękne, a mężczyźni sympatyczni. Dużo radości we własnym mieście i taki sposób świętowania jest najlepszy, bo aktywny. Dużo uśmiechu, piękne góry, no i znajomi, i przyjaciele, i rodzina, którzy kibicują. Organizatorzy podkreślają, że jeleniogórzanie coraz częściej rezygnują z tradycyjnych majowych biesiad na rzecz ruchu na świeżym powietrzu. Widać to szczególnie po takich mieszczuchach jak ja. Jestem osobą, która zaliczała się do tych takich właśnie raczej grillowych weekendowców, a teraz od roku staram się jednak aktywnie uczestniczyć w życiu takim biegowym i rzeczywiście jest to bardzo, bardzo wciągające i mnie już to wciągnęło. Grill to jak już nic nie będę mógł. Zawody sportowe są alternatywą dla tradycyjnego świętowania i taki sposób obchodów ma wielu zwolenników. Czy taka forma jest lepsza? Na pewno jest dużo zdrowsza. Powiem szczerze, lepszy niż pójście i krzyczenie z flagami. Wolę coś takiego właśnie, tak uczcić święto narodowe właśnie biegiem. Szczególnie wszystkie rocznice, jak jest bieg niepodległości, to lepiej uczcić to tak, bo to taki sam prawie wysiłek, jak ten, który musieli ponosić ci, którzy walczyli o niepodległość.